Y brotest hon oedd y fwyaf a welwyd yn rhe Caerfyrddin ers helyntion Rebecca bron i ganrif a hanner yn ôl. Cerddodd rhwng 2 a 4,000 o protestwyr trwy brif strydoedd y dre ar bnawn salw'n prysur, ac roedd y byneri'n dangos eu bod nhw wedi dod o bell ac agos i fynegu ei dicter ynglyn â byncer y Cyngor Dosbarth. Yn ei plith roedd y 2 ar 15 o waharddwyd rhag mynd yn agos i'r byncer nac annog eraill i dosbasu ar y safle. Mae'n bosib y byddan nhw hefyd yn cael eu gorchymyn i dalu iawndal a chostiau o £250,000 o bunnau. Y bwriad oedd ffurfio cylch ar hyd y strydoedd o gwmpas safle'r byncer, ac roedd yna ddigon o protestwyr yno i wneud hynny deirgwaith drosodd. Ar ôl cael arwydd, fe syrthiodd y dorf i'r llawr ac aros yno am 2 munud, mwyn adlewyrchu'r lladdfa a ddeiau yn sgil ymosodiad niwclear. Bu'n rhaid yr heddlu stopo trafnidiaeth gwyl y banc tra gorweddau'r miloedd ar hyd y ffyrdd a'r palmentydd. Yna fel arwydd o wyllus da, taflwyd llu o gennin 4 dros ben mynedfa'r safle adeiladu, teg at y plismyn a swyddogion diogelwch oedd yn gwarchod y byncer. Gwrth-niwclear lleol fe'n cynnal yr ymgyrch yn erbyn y byncer hyd yn hyn, ond heddiw lle daenwyd y brotest. A pa ran y Gymru chi dod o? O Penllyn, o ardal Pwllheli. Pa mor cryf yw'r teimlad felly ymhlith pobl gwrth-niwclear yn y rhan yna Gymru? Wel, reit gryf, mae llawn bus yn wedi dod lawr bore, mae'n ni'n teimlo bod hyn yn fater pwysig iawn bod Cyngor Gaerfyrddin wedi mynd yn erbyn polisi bob cyngor arall yn Gymru a wedi gwneud yn wahanol, a bod hi'n bwysig bod ni wedi dod i fama. Pwy ardal ych chi dod o? O, dim bech Llanelwy, grŵp Os yna gynulliad gwelewch chi lawr yma? Oes, yna lawn bus di dod o'r gogledd, 53 ohono ni. Felly mae byncer Cyfweliadau yn fwy na rhywbeth lleol ych chi'n credu? O, di, llawer mwy. Mae'n dibynnu beth sy'n mynd i ddigwydd yma, be maen nhw'n mynd i drio wneud yn rhywle arall, yn dydi, o Gymru. Na chai Sian ap Gwynfor fel un o'r 2 ar 15, siarad wrth fynedfa'r byncer, roedd hi'n hiawdl ddigon yn y rali a risiau neuadd y sir ger llaw. Bwysleisau i'r Cyngor Dosbarth, sefydlodiol o Morgannwg yr Eisteddfod gyntaf, ond heddi mae ei Cynghorwyr Dosbarth yn ymddwyn fel ffelistiaid anwar yn creithio'r dref a'i sefydliadau brwnt.